মানে কত দিছে এটা জানি না। এটা পুরো, কারণ যে যে জায়গাতে আমরা একটু সংশোধন আছে, এখানে আমরা দিছি। 2025। হ্যাঁ, 2025 এটা বোধহয় দিছে। আচ্ছা। 11 তারিখ July, Saridokhalo ang hothat khlai TV nukha, chini local channel o. A TV go headline o borok suikha, breaking news, je panchayat election paimani pore go ano montri sabhani sokok rinai. Borok obhijog tubukha, ang CPM netarok bai, GMP netarok bai, especially nini Jayanta Chowdhury, Rajcharan song bai bising bising malaio, gopni boithok khlaio, aphai khlaigwi je ani uporo allegation, ba mitha je news, false news, abo tongmani, abo belai kheno durbhagyo, belai unfortunate. Obo hai kuno wngmani kwrwi. Aboni bagwi ang koinai chini joto media rokno, omai bibrantomulok jate news khobor ta tobothung. Chwng khoroksa montri, onek public rok, jonogon rok chwngno nahorwi tongo. Aboni ang tini hajar hajar phone mankha, onek borok wanajak kha, onek borok lachijak kha. Obo hai wngwi jate jonogon rok, jotto Tripura ni borok rok atongko omo hai wngkha. Abo bagwi ang koinai joto media no jate soitto gothona ba reality no phunukna wngthung. Obo khe je news channel khaimani abo chini bagwi belai kheno unfortunate, durbhagyo. Tini ang official visit ang Khumulwngo thangkha. Aro kwbangma officer tongo, ang loge tongo. Chwng chini CM, CEM Rajcharan bai ang malaikha. Chini development activities no twi ang kok salaikha. Abo ani official visit. Erpore ang park rok guri naikha. Abo hwnklai obo se. Ang khe se Tribal Welfare Minister. Ang kaisa nodal minister, ADC, abo Tribal Welfare Department under o cholego. Abo ang nodal minister of ADC. Aboni bagwi time to time ADC o ani chwng khelma khlaio. Chwng ADC authority bai chini Tribal Welfare Department chwng sob somoi no close connection ma tongo. Abo wngwi tini ang Khumulwngo thango official visit. Abo kintu kuno aro kuno goponiyo bothok kwrwi abo khaiya. Abo khe tini khe official visit thangmani no. Obo khe tini je kok tisamani ba news romani abo belai kheno nini durbhagyo. Obo jate ta wngthung, obo ang koinai. Boni bagwi ang even ang omono ma sao di, ang Chief Minister bai kok salai hokha, chini CM bai ang kok salai hokha, bobo saimai sao. Abo ang obo sabo khaikha, o news sabo mane tobokha, puila sabo obo hai news spread khlaikha, abono chwng jasai khainai. Dorkar nangkha khe chwng tini ang obono sago, obo je news channel rokni bagwi boni tini birudde ang defamation case phano khlai mano, obo ang uansugwi tongo, jate chwng hai khoroksa minister no joto hai bibrantomulok kok sagwi borokno atong khlaimani, borokno ekta obo ni conspiracy khlaimani, abo belai khe chaya, abo wngwi chwng uansuknai tei jasai khainai. Bo news hoite obo rijak kha, obo viral wngwi thangkha, abo wngwi sara Tripura borok khna kha, even nini Facebook, nini social media rok kai thangkha, abo wngwi chwng emergency chwng tini press meet ma khlai sio, chwng horo phano chwng salaigwi chini president bai salaigwi chwng emergency chini press meet ma khlaio, jate borok rok mane omo hai kuno doubt ta wngthung, borok kuno bibranto ta wngthung, obono bagwi chwng social media ba media bo chwng press meet ma khlaikha, jate borok bul ba ta buchithung, borok kuno atongo ta wngthung, chini sorkar thik ni tongo, chwng salai tongo, abo kintu koijon media omo hai khe khaimani abo chaya, boni bagwi chwng chini party hoite chwng abo twi chwng agami dino chwng kaham khe aboni kok salainai. Oboni ulkugo ki kuno party ni involvement tong hinwi wada wanso? Abo tongwi phan mano, kintu abo bagwi chwng tabuk chwng confirm ya, kintu chwng abo twi chwng chini party torof theke chwng Abono jachai khainai. Obo ki bwskang ADC tei bwskang panchayat election o twi da nokni dol no eba no particular damage khainani bagwi wngkha na hinwi uansuk. Abono chwng abo saka ang, amo twi chwng salainai, chwng nailainai. Abo do kemo chwng abo yak suya, kemo chwng blame khlaiya. Tamo khe abo twi chwng chini inquiry dorkar, abo twi chwng kisa sincere wngna dorkar, chwng party horo omo salainai. Abo ki confirm da je o channel ni against o FIR khlaijaknai ba ain ni dara se tongnai? Jodi si chwng o thik thik moja kanglai chwng khlainai. Abo chwng, abo mane chwng naituknai, chwng abo jachai khainai. Jotono khulumkha. It is very surprisingly noted that right from the afternoon of today, 11 July 2019, some of the media, especially local private channel, are carrying very distorted news item, highlighting that myself, the Minister of Tribal Welfare and Forest, Govt of Tripura, is likely to be sacked immediately after completion of panchayat election. With the so-called allegation that myself indulging in dialogue with some of the CPIM GMP leader, hatching conspiracy to undermine the present coalition government of the state. I vehemently protest to the strongest term for airing such false, fabricated and politically motivated news item. It is earnestly requested to all the concerned for stoppage the distortion news and put forward appeal to entire across section of population to negate such news item. I shall be duly bound to approach the Honorable Court of Law against such heinous attempt of defamation. আজকে এটা official programme, এটা official programme. আমি খুমুলুং ভিজিট করছি, খুমুলুং project development work দেখার জন্য আমি এখানে খুমুলুং ভিজিট করেছেন। এটা আমাদের official visit, plus Tribal Welfare Minister is a nodal minister of the ADC. আজকে ভিজিট করেছে? আজকে আমি ভিজিট করেছি। এটা তো part of our official visit. এটা কোনো আমাদের অনেক অফিসারগুলো আছে আমার সঙ্গে। আজকে একটা পেপারে দেখলাম যে আপনারা কাঞ্চনপুরের দিকে কোনো একটা জায়গাতে মানে একটা ইস্যুকে নিয়ে গণমুক্তি পরিষদ এবং আইপিএফটি যৌথভাবে না, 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 না। এরকম একটা কিছু। না, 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 হতে হয়। আমি কয়েকদিন গেছিলাম কাঞ্চনপুরে, কিনা এখানে কোনো সিপিএম কেউ নেই এখানে, সিপিএম ভিজিট করেনি, আমরা একা গেছি। আমরা কয়টা টিভি চ্যানেলকে দেখছিলাম, দেখেছেন, স্পেশালি হেডলাইন ত্রিপুরা। আমি নিজেকে অদ্ভুত, মানে সারপ্রাইজ হয়েছে, such kind of allegation আমাদের উপরে যে চাপিয়ে দিয়েছেন, এটা দুর্ভাগ্যজনক, এটা অবাস্তব। এইভাবে যে false news item, এটা আমি মনে করি সারা ত্রিপুরার জনগণ, সারা ত্রিপুরার মানুষ এটা আতঙ্কিত। কারণ এইভাবে হঠাৎ করে মানে false news flash করার জন্য প্রিন্ট মিডিয়াতে না মিডিয়াতে, এটা বোধহয় very very unfortunate. Being a minister of the state, এটা আমার রেসপন্সিবিলিটি আছে। I have duty bound to condemn such kind of allegation. Therefore, I appeal, আমি জনগণকে আমি অনুরোধ করি, মিডিয়াকেও আমি অনুরোধ করি, যাতে আগামী দিনে এই ধরনের fake news, false news যাতে প্রচার না করি, এটাই আমার অনুরোধ থাকবো। Thank you. আমাদের মধ্যেও আছে, ডিমান্ড আছে, আমরা প্লেস করব। আগে থেকে আমার কথা আছে, আর একটা বার্ড দেওয়ার জন্য আমরা আগে থেকেই এটা কথা হয়েছে, আমরা প্লেস করব। We'll verify it slowly, slowly. and I have also some friend circle. So I'll find out the who involved this kind of activities. এটা অবশ্যই in future এটা আমরা দেখব and we'll going very shortly we're going to verify it. ভালো আছেন সবাই? সামনে কিন্তু। ওই নেলসনের ঘরে। অ্যাপয়েন্টমেন্ট ঠিক করেছে। আপনারা কি 14-15 তারিখ রওনা হবেন? হ্যাঁ, 14 তারিখ হবে। 14 তারিখ হবে। আসলে আমাদের মধ্যে, কি বলবো এটা, আমাদের এখানে লোকাল এমএলএ আছে, আমাদের মন্ত্রী সাহেবও আছে, কিন্তু আমরাকে ওনারা বোধহয় খবর ক্লিয়ারলি দিচ্ছে না। এই বোধহয় আমাদের একটু জনগণ একটু বিক্ষোভ হয়েছে একটু, মানে, কারণ আমাদের মন্ত্রী আছে, আমাদের এমএলএ আছে, লোকাল এমএলএ আছে, অনেকে না জানিয়ে ওনারা অনেক বোধহয় অ্যাপয়েন্টমেন্ট করছে বিএসএ চেয়ারম্যান, এটাই আমি শুনছি। এই বোধহয় জনগণ একটু বিক্ষোভ আছে আর কি।